Kümtsülo inavi, amhakhi 6, anighini tsalo, 2024, ishi ayeghiqha süsa kithe akhoto khami pini. Amhakhi 5, ashigheni tsalo lo Connected to India süsa kithe no pikeu no. Ghakhani tsalo lo Portugal ghakhu apeu Beja Airport keu kungu a kungu Spain ghakhu ghushi keu ngo Portugal ghakhu ghushi keu Yak 52 aircraft ipi keu kümagha kümtsa air show shikeu lo kütsülve no tile no Spain ghakhu ghushi keu sache keu lakhi akühü kahavai ipi. Eno tile no Portugal ghakhu ghushi keu sache keu ye ighono izavai ipi. Itaghi Agence France-Presse süsa kithe no pikeu no. Aghushi keu tikuma ye Ghakhani tsalo avelau 4 minute 5 kihela kütsülve ipi. Amhakhi 5, ashigheni tsalo lo Free Press Journal süsa kithe no pikeu no. India ghakhu television actress jekipimi Meera Deosthale no pikeu no. Ino television serial lakhi Vidya ipi keu lo actress shikeu me ye serial tipau mpemi producer Mahesh Pandey no ghuka lakh 3 no 78,000 ye itsünphei ipi. Ikemu lakh 8 ye itsüvai ipi. Producer Mahesh Pandey no pikeu no serial tipau Shekha do ye timi mlo tsül kepu gholou no mla move keu ghenguno timi kutomo no jutsü move ipi. Eno TV serial tipau ghenguno ala kumo ithumla vai ipi. Amhakhi 4, aghizani tsalo lo The Hawk süsa kithe no pikeu no. 1993 mpe lo India ghakhu Mumbai phughi lo bomb kümba keu ghenguno akühü thakhula akughu kilo ngopen keu ghenguno kha thave keu Muhammad Ali Khan ye jail alou pa ghola ngochekemi khami sasü kichighi keu ghenguno pa kühü kahavai ipi. Asa kithe no pikeu no. Pa ye 1993 mpe lo Mumbai phughi lo pano bomb kümba keu lo timi pungu akühü kahavai ipi. Pa ye 2024 mpe amhakhi hipau lo Ghakhani tsalo lono akughu kilo pa ghola ngochekemi khamna ighono pa hekeu ghenguno tile no pa kühü kahavai ipi. Amhakhi 5, ashigheni tsalo lo News18 süsa kithe no Israel ghakhu ghushimi yoqo no pikeu no. Palestine Hamas terrorist ghalomi yoqo no 2023 mpe ghilekhi 7 tupulani tsalo lo Israel ghakhumi timi 250 angka lono kalve keqo dolo timi bidi ye itaghi Palestine Hamas ghalomi yoqo no pithivai ipi. Israel mi kiptimi bidi tipaqo ye kichimi likhi ipi. Pano bidi dolo timi lakhi ye Chaim Peri ipi. Pa ye ampe 80 lakhi ipi. Akiniu no Yoram Metzer ampe 80. Akuthu no Amiram Cooper ampe 84. Eno abidiu no Nadav Popwell ampe 50 lakhi ipi. Israeli Defense Forces ghushimi yoqo dolo atou shakeu military spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari no pikeu no. Itaghi News18 süsa kithe no pikeu no. Pano bidi ye Gaza Strip yeghi Khan Younis phughi lo Palestine Hamas terrorist ghalomi yoqo no alka no pano bidi vekhepithivai ipi. Itaghi Israeli Defense Forces ghushimi yoqo dolo atou shakeu Daniel Hagari no pikeu no. Ningu no ado achipiu lono pano bidi sushomla ve no kha phemla ve keu ghenguno ningu Israeli Defense Forces ghushimi yoqo kümtsü ighono amlo imevai ipi. Amhakhi 5, ashigheni tsalo lo Republic World News süsa kithe no pikeu no. 2024 mpe India ghakhu Lok Sabha election kikishe hipau lo BJP Bharatiya Janata Party mqo no seat 240 lo tokulu shilu. Eno panongu mqo alliance shakeu NDA, National Democratic Alliance no seat 292 ithulu. Political party kümtsüng no NDA, National Democratic Alliance no seat akichiu shi tokulu shivai ipi. Tsala nomu NDA nono government form shikepu shiaye itaghi Narendra Modi no India ghakhu Prime Minister shikepu shinani ipi. Tsala nomu Narendra Modi no itaghi India ghakhu Prime Minister shikepu shiaye tiye pa ghenguno Prime Minister term aküthü shinani ipi. Tsala nomu Narendra Modi no itaghi India ghakhu Prime Minister shikepu shiaye amhakhi 8 tupulani tsalo lo pa ghenguno eno Union Home Minister kümtsü ghenguno oath taking kupuhu shikepu shinani ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no India ghakhu Uttar Pradesh state lo ghi Ovikeu tsalolo India ghakhu actress jekipimi shichekeu Hema Malini no Lok Sabha election lo tokulu shivai ipi. Liye BJP, Bharatiya Janata Party mqo lo sakipheu lakhi ipi. Lino Congress mqo sakipheu Mukesh Dhangar shou tokulu shilvai ipi. Lino election lo tokulu shilkeu ye term aküthü shivai ipi. Liye United States Amhakhi pungu, ashigheni tsalolo Top India News süsa kitheno pikeu no, India ghakhu Uttar Pradesh State, Daurara constituency lo Lok Sabha election kikishe lo Samajwadi Party mqo lo atou shakeu Anand Bhadauria no tokulu shivai ipi. Asa kitheno pikeu no, 2021 mpe lo Uttar Pradesh State Lucknow phughi lo kughou CAA, Citizenship Amendment Act ye zagha no timi kutomo no India ghakhu yepika shou amlo kemo keu lono ighau khave keno, tileno police mi kijimi lakhi no Anand Bhadauria kaghalve no pa kütsü lo apukhu no nevetsei ipi. Police kijimi tipau no pa thai ghave keu shivemu itehi pa ye Lok Sabha election kikishe hipau lo Daurara constituency lo Samajwadi Party züqhüshi pano tokulu shivai ipi. Amhakhi pungu, ashigheni tsalolo NDTV World News süsa kitheno pikeu no, ayeghi kha ahu Northern Hemisphere lo atsala kulu ghenguno ice kutomo no azü kulhove keu ghenguno Northern Hemisphere lo aa kutomo lo azü flood shivai ipi. Itaghi NDTV World News süsa kitheno pikeu no, United States ghakhu Bristol University researchers mqo no pikeu no, atsala kulu ghenguno North America continent yeghi lo Naghto khami Rocky Mountains ipi keu ngo, Europe continent yeghi lo Alps Mountain ipi keu Naghto qo ngo, Naghto kütau khami qo lo atsala kulu ghenguno ice no azü kulho khavai ipi. Amhakhi pungu, ashigheni tsalolo Agence France Presse süsa kitheno pikeu no, Zimbabwe ghakhu capital Harare phughi lo atsala kulu shikeu ghenguno, eno ado kushou atsala ghumo keu ghenguno, achukukusho ghi kupukuno shimla vai ipi. Eno tighenguno timi kutomo no ighono aveksa kusholvai ipi. Eno achukukusho no kupukuno shimla vekeu ghenguno itimi kutomo no qau khavai ipi. Amhakhi pungu ashigheni tsalolo NDTV World News süsa kitheno pikeu no, Spain ghakhumi kiptimi lakhi comedian jekipimi lakhi shakeu Jaime Caravaco no kughou pano timi lakhi ghili shikelo timi tipau papu no comedian tipau shou ighono ghapku vetsei ipi. Pa je ye Alberto Pugilato ipi. Amhakhi pungu, ashigheni tsalolo Agence France Presse süsa kitheno pikeu no, ashigheni tsalolo Israel ghakhu apeu Negev Desert phughi lo Israeli Defense Forces ghushimi qovu military base camp lo alka kipemi amqo lakhi no bomb vesü vetsü keu lo Israeli Defense Forces ghushimi qo dono timi toku izavai ipi. Eno Israeli Defense Forces ghushimi izave keqo dola timi kini ye ighono ime ani ipi. Eno pakuma ye akuhu pulu movai ipi. Ikemu tileno timi thivekeu ye khumo kahai ipi. Ikemu tileno bomb vesü vetsü keu ye khunoqo kila phumla no phe ipi. Amhakhi pungu, ashigheni tsalolo Agence France Presse süsa kitheno pikeu no, United States ghakhumi kiptimi lakhi John Nelson Paulos no 2023 mpe Lusakhi lo South America yeghi Colombia ghakhumi DJ music lo ajekipimi lakhi Valentina Trespalacios ampe 23 shakeu pithive keu ghenguno Colombia ghakhu police mi yoqo no ampe 42 akhu kila khathan keu ghenguno pa kaghalvai ipi. Asa kitheno pikeu no, United States ghakhumi John Nelson Paulos no Colombia ghakhumi DJ music artist tipau ighono heve no akolono tsükekhi pithive ipi. Paye hipau pine dolono Colombia police mi yoqo no pa kaghalvai ipi. Ishi sa kithe hipado nongu kümtsü shikimthi.